kommenteeritud väljaanne on üldtuntud igal pool maailmas, julgen väita, usun siiski, et mingil määral ka Anglo-Ameerika riikides selline juristipõhiline töövahend. Ja saan aru selliselt, et selline ideaalne klassikaline kommenteeritud väljaanne ongi siis kõigepealt seaduse mõtte lahti arutamine pluss asjakohane kohtupraktika juurde. Et selles mõttes muidugi kahtlemata on väga tähtsad need kommentaarid. No Eesti eripära on teadupärast olnud selline, julgen seda ka välja öelda, et eks meil on ilmunud kommentaarid vaatajad peaaegu samaaegselt koos seadustega. See tähendab, et sageli on just nii olnudki, et mingi töögrupp teeb seaduse valmis ja õieti paralleelselt juba on ka kommentaarid. Mure on lihtsalt seal selles, et seal ju ei saa veel väga palju kohtupraktikat olla, et lihtsalt selline eripära. Aga ilmselt mingil ajal see läheb mööda, kommentaaride uued väljaanded kahtlemata on juba veidi teistsugused, see tähendab, seal on ka kohtupraktikat veidi juures. Ilma kommentaarideta jurist töötada ei saa. Ma olen mitu korda meenutanud Ainu Lepik von Vireeni, kes Eesti riigi, kui me taas alustasime oma riigiga siin, siis kes ütles, et ta ei kujuta ette, kuidas Eesti juristid töötavad, kui töövahendeid ehk siis kommenteeritud väljaandeid pole.